bathi masiyeni ndisenapha khona. Ithi iBhayibhile abafika engcwabeni wathi kuba Susani ntoni? uYesu xa ethi Susani litye kubo uzama ukuthi kukhona izinto ezisesemandleni. Ndifuna zonke nikwazi uzenza nizithini na ukuba nishiye le ningakwazi uyenza. Cela umelwane wakho ingathi isemandleni akho noko le. Cela umelwane wakho ingathi le isemandleni akho le, you can achieve it. Ungakwazi uyenza le. Ungakwazi uyithini le? Ithi iBhayibhile wathi awugqiba utsho wema uYesu wathi Lazaro come out. Phuma. Sake yabonwa le nto embalini. But kukhulizwe sibambe lona. Asisifo asiyuphelela kufeni. Kodwa sikho ukuze kubonakalise usuku namandla kaThixo. uYesu uthi kulo mfana akukho umuntu onileyo. Akukho umuntu ungumoni, akonanga mzali, akonanga mntana. Kodwa lo uzelwe enje ukuze kuye kubonakaliswe amandla kaThixo. Ayempazamo ukwangabe uzalelwe kwifemeli edenqileyo. Uzelelwe apho ukuze uThixo ngokutenga kwala family likhoba lokubonakalisa amandla kaThixo. Xa umelane wakho, you better love your family. Because asisikhwasilima usibonayo licango lokungena kukaJehova. uThixo uyakhila la family wakuba washiya icango lokuthi ngafuna ungena kwazi ungena. Uzawungena ngelicango lingathi into zidanqile. Kube khona amanqile efamilini ubuzwa wayi kunqilwa kangaka kule family. Akukho umuntu onileyo, akukho umuntu othakathiweyo, kodwa kukho amanqila ukuze uJehova abonakalise imisebenzi yakhe ngalamanqila. Kufika kubekho indoda ethi ndingumfundisi kodwa ndandilinqila. Ndahlangana noYesu ndishushu. Esisimo sikhona ukutshilwa kwamandla kaThixo. Shithi indlela omjongo. Shithi indlela omthini. Come on church. Come on. Akho simo. Ukwizimo nokusala simfaka kuzwa kangeni. Noba simfaka kathini? No kangeni. Kangeni. Ukwizimo usathana msulwa kuzo. Ubambe anandi, ubambe whoever is praying. Yes. Now I want to ufuna ubambe this. Ukhangelwa uSathana emfaneni ozelwe emfana. Likhona ibandla? Amen. Uzelwe intoni? Ukhangelwa ntoni apha? Uba wenzeni? And le bicango angene ngalo. Ukhangelwa amagqwirha. Hayi nobubulawa emanini, emathileni. Ukhangele nje zonke inhlobo zesizathu. Kude ucabe ngabeze kuYesu. Yesu jonga otsotso bathini kone bani. Ucabe ayiconclude ukhona umuntu apha. Bonile. Uyazi babuswa into bayayazi family ba ngaboni. Cha bafuna ujonga ngomphilo nginobangela wesisolo kude umuntu azalwe eyintoni umntana emfama. Kuba bezelwe sisidala kodwa ukhona umuntu owamhlekayo esisidala. Esayintetha ngakhona mose. uYesu uyaphendula uYesu uyaphendula. Uthi akone bazali akonanga. Cela umelwane wakho. Ngicela uyeke undiphanda. Khona ngithi. Family yakho. Content. Simbambe pha yona phala emaqwathini. Simbambe pha. Ema ngwevini. Ukhona mamngwevu apha ngwevu. Akekho. Simbambe pha emathobeni. Ukhona umamtolo lapha. Simbambe phi lo? Bamba. And baqonda namhlanje kwasekuphethwe isibhalo. Kubanjwe ngevesi lo. Kodwa Yesu selapho. Deuteronomy chapter 3. Ufunde uYesu. Kuthiwa obanje senza lento makathini? Maqhutshwe ngamasi. Athini? Afe. Wathi uYesu hayi ndiyayiva. Kodwa ke bengicela ke ngoxa sakwenza lo nkonzo yenziwe ngabamsulwa. Wathi uYesu hayi akho ngcaki. Kodwa ngoba ibe sayicela, sicela ke ngoku. Ongenaso, ongaxexeziyo apha kulo. Ngathi uYesu makathathe litye athini? Kuthiwa ezaziwaphethe amatye awa
athini awa xa kufikwa kwafikwa nomama ejoge phansi yedwa wabuza uYesu bakho bamangaleli bakho uthi ejongayo abekho wathi uYesu hamba ungaphike namanegwini. Hallelujah. Don't allow anyone to judge you. Webayo ukuvalela izulu and ukwenza ungakwazi nokuthandaza. Abantu abaninzi namhlanje abangene esonweni permanently because baye bagwetshwa. Waboniswa kule ndlela lento uyenzilela kule ngxaki kuyo ngeke uphinde uthini uphume. Haleluya, ngeke uphinde uthini uphume. Umuntu omvinjelwa sedebhe ubonakalisa amandla akhe. Amen. But kule ngxaki kuyo ukhona inqanaba ekufuneka le ngxaki ifike kuyo. Njengoba isandla kuyanini. Ukwinqanaba efuneka itheni? Umqwathi akifike phi? Ulo. Uthi kuyilindile, uyenza njani uThixo? Ungangathi akakuboni, kanti uyabona cha uyenze njani? Jonga ileta yomthandazo kaLazaro yafika. But ubekeqeva ireport wathi masiphinde silinde, masiphinde sithini? Masiphinde sithini? Come on, mayimachorishe, mayikhule, mayinone, mayimqake, mayimthini? Come on church, mayimthini? Mayimqake. Ithi wathi batsho bakhululeka namadoda aqonda konanga bazali nabazali babesebesola ubangaba into lingaka siyenzileyo. Why uThixo thina angasiphenduli? Why uThixo asizalisa abantu abangaboniyo, abanye bezala abantwana abaphilileyo? Zoxelelwa namhlanje la ngxaki sikhawunte phakathi kwabantu abasikelelekileyo. Zibalele phakathi. Abantu ndiyavakala na? Jonga. Zibalele. Ndiyafuna ibambe lento. Kukho abantu ebebezibala phakathi kwabantu abangafunwayo nguThixo nabantu abaqalekisiweyo ngenxa yengxaki nezimo abakuzo. But namhlanje ndizokutshintsha kwindlela ocinga ngayo. Sukuzibalela phakathi kwabantu abaqalekisiweyo ngenxa yengxako nayo. But zibalele phakathi kwabantu abasikelelweyo ngenxa yengxako nayo. Liphawu lokuba uThixo uhamba nawe. Hayi man, lecawa indiva. Yandiva, inensi zakho sibolile. Uthi yajonga imali ayikho, ngena ngaphi imali ayikho bangathi uyazama. Namhlanje ndizotshintsha indlela ona ngayo, osijonga ngayo. Suzibalela phakathi kwabantu abaqalekisiweyo. Zibalele phakathi kwabantu abasikelelweyo. Why? Because kukho ingxaki lapha kuwe eluphawu loba uThixo usebuya. Amen. Mama ndiphinde. Kukho ingxaki lapha kuwe esisiqinisekiso sokuba uThixo uyabuya. But uThixo ulinde ukuba konakale kakhulu so that azophakamisa kakhulu. Ngoba ngakho uphakanyiswe kakhulu konakele kancane. Manphinde. Because akukho nto igqiba amandla. Abantu abaninzi banikezela. Banikezela because of the problems and the challenges abangakwazi usolve. Aqonde no akho yami, I give up. Bomama bu balance, bomama buthini? No bu balance, then I nikezela. Dizotshintsha that perception namhlanje. Dizotshintsha that. Ukuthi it could be a sign yokuba God is with you. Amen. That could be a sign yokuba uThixo ndikhona bazalwane. But ikhomeka kuwe ukuba namhlanje uzayikhetha ngeliphica. If you decide uyithatha ngendlela negative, it's up to you. But mina ndime kule altar ndizothi phansi kwempilo yakho, it shall be well with your life. Izinto zizawujika. Ngakhe kuhlale kunjalo. Kuthathwe uShadrach noMeshach noAbednego babasela umlilo. Abakhange bakhalaze bayabaqonda ba umlilo izaba sisizathu sobonakala kwakhe. Xa besibasela umlilo basineka in a better position yokuba lo ungabonwayo abonakale. Mandiphinde
mandiyiphinde. uShadrach noMeshach noAbednego bathathu benzelwe iyelenqe babekwe emlilweni. uThixo abayeke angalivali iyelenqe. zonke izinto ezenziwe ezimbi zakwehlela uhamba noThixo. namhlanje ngifuna uzazi uThixo usibonile waziyeka zenzeka ziright. Andaba ngiyavakala na? If uThixo zenzeke ekhona wasibona ziright. uShadrach uyaphendula uthi makwazeke kuwe kumkani nokuba uThixo akasisingisanga kodwa sizulukhonza ithole igolide olibekileyo emathafeni aseJura. ithi iBhayibheli wathi umlilo mawuphindwaphindwe ube shushu kakhulu wabaswa. umlilo we-enga ndiyawuqonda uba nobunzima kakhulu. umlilo womsi ukhona umlilo obaswa kunconyiwe. lona ngumlilo umlilo womsindo uyabaswa ngamadoda. akhona igagalelwayo kugalelwa petrol kugalelwa diesel kwakufaka neziqhushumbisi endiyayibaxa nje kufaka neziqhushumbisi uba abathi nje lengena kube yibhombi abantwana zitsheke kuthiwe zanto zabanjwa zathwana zanto zafaswa. uThixo ujongile. zocela uThixo ujongile. afaswa kanti uThixo ujongile uSimakade wabukela wathi phaya andizocima. ndifuna ke kubona uThixo kwazi uhamba emlilweni nabantu bakhe. wathi khona icala ngifuna uliveza uThixo kwazi uhamba emlilweni nabantu bakhe. uThixo kwazi uhamba emlilweni nabantu bakhe. kuthiwa babanjwa basiwe emlilweni. amandla omlilo atya abantu ababambileyo. isidenda zayibona loo nto. ababambileyo izabaphelo abathe njani. jonga namhlanje jonga namhlanje aba babambe wena batheni banqwenela wena okubi kuzawufa bona. lento banqwenela kubi kuyo ukuthi uzarhwebe kuzawuphela bona. baza kushiya umlilo. uluhlobo lungafiyo wena. uluhlobo ngathi liyaphela kanti liyavuka. uluhlobo ngathi kuncamile kanti ukhala uthatha amandla. iba ngathi ubalekile kanti uyothatha amandla. wakhayibona inkunzi yakho kayilwayo imane enye ngapha zize kodwa khusu iphinde yenjeje. wena ungacimbi uyabaleka kanti uyothatha amandla. olumela lwakhe libalekanga ndisathatha amandla. andiyiswanga ndisawucimba andiphelanga ndisayolanda. bakhona bazalwane kule ndawo. bakhona bazalwane bancame baselebrate ifailure zakho abayazi ukuthi uJehova umzongile. bancame bakhwaza bathi wehlulakele awusizwe isahlulakali. in him there is no failure. asikho isahlulakali uThixo. bawubasa umlilo bawafaka namadoda. ithi iBhayibheli umlilo waba namandla watya abantu bebefaka. watya abantu beyelenqe. bonke abantu bakadala bamayelenqe makayele bona kulamayelenqe. uzawuphuma uklin wena. uzawuphuma uklin wena. akonanga mzali akonanga wena but lo mlilo ukhona ukuze kubonakaliswe amandla kaJehova. wabonakaliswa amandla kaJehova empilweni yakho. wabonakaliswa amandla kaJehova ebantwaneni bakho. wabonakala amandla kaJehova ezimalini zakho. wabonakala amandla kaJehova ezilalini zakho. apho usuka khona ifamily yakho bayibona amandla kaJehova. apho usuka khona abantwana bakho babona amandla kaJehova. you shall not die but you will live and proclaim the goodness of the Lord. Jesus is Lord. He is the same yesterday, today, and forever. He changes not. He is not a son of man that he should lie. If you hear me, sound power. You need your offer to the other dimension. Only this is going to be only foot on the Makadorobosa. Salam Lilo. Ngoba ubushushu bawa uzawuthoba amandla kaThixo. ithi iBhayibheli bawubasa but abamayelenqe abebeshile xa kujongwe emlilweni. Tena wami kujongwe emlilweni amandla amathathu
kuthiwa kukho indoda esine. Ngamadoda amathathu but kukho indoda esine. Ndawajonga la madoda ebalana ngaphandle. Mhlawumbe ngumqwathi uGasela ubani ngumiha singaba sonke siphelele. But kukho indoda esine. Kwathi amadoda masibalaneni. Kodwa Thola wavela. Kwathi wavela. Tolo wavela. Msuthu wavela. Hlase wavela. Ntengwa wavela. Kajongo ayima le ndoda kuba le ndoda kude kayijongo ingubo zayo siyakhazimile emlilweni. Ingubo zale ndoda siyazishayina emlilweni. Wakhazimula uJesu shayelena wathi kuphelele kufesiwe amasiya. Xa bejonga kukho indoda esine iphakathi kwala madoda. Oh makhatha emlilweni iphakathi kwala madoda kukho indoda esine. Xa beyijonga le ndoda ingubo zayo ziyakhazimla. Xa bejonga le ndoda ubuso bayo buyakhazimla. Xa beyijonga le ndoda izandla zayo zinamanxeba. Xa beyijonga le ndoda inamanxeba ephangweni. Kodwa xa siyidescribe siyijonga ingathi umnyana womntu. But ingxaki yethu yinto uba akazalwa nguMariya. Leli ndoda yindoda efihliweyo but efele njani. Kukho izinto ezamqoka uYesu ixesha lakhe lingekafiki. Kodwa mane la madoda mane yesine siyazi baba akhutshwa xa sikhutshwiwe mathathu la madoda. Xa phinde efakwa la madoda mane kodwa sisimanga esi. Kukho indoda esine namhlanje. Ngizothoba le ndoda esine empilweni yakho. Namhlanje ngizothoba loo ndoda esine. Mayibonakale endlini yakho. Mayibonakale efemelini yakho. Mayibonakale Yesu. Lokhu uzasibonakalisa njani kodwa makabonakale. Mayibakho i-evidence yokuba uhambi wedwa. Ifamily yakho mayazi ukuthi awuhambi wedwa. Ikhona into akade uhamba nayo. Ukhona umaxhoba ayakhawuleza. Ukhona unyango lemihla. Ukhona ndinguye. Ukhona ndinguye izolo ndinguye namhlanje. Ukhona unyango lemihla. Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, Jehovah Mkadesi, Jehovah Rapha, Jehovah Ebenezer, Jehovah Shammah. Uzasibonakalisa namhlanje. Sithine Jehova wamabandla. Sibonakalise konyaka ehlaba samajuda. Makadoroshi nekenerebesha kwabalambileyo usisonga sabika kwabangcwaliweyo ungumthombo ngobozela ababili babonakala nyanga lemihla phezu kwempilo yakho. Ngakandiyakele uthi ukuthetha kwakhe uthi ngakandiyakele awukho wedwa kuloo mfazwe, awukho wedwa kwazonyaki. Akalili inkoki uJehova, akalili inkoki. Ngakandiyakele you are not alone. If Jesus is for us, who can be against us? Come on church, you are not alone. You are not alone. The devil is a liar. Awapi wako wena. Kukoningita yasitunywa ehapa nawe. Maweza magwika etimu wako wetwa. Asauti kafikayo afiku kafumanei. Awapi wetwa masisi mkundulu. Sitimu wako wetwa. Asauti kafika tiwaloshe. Agawa
Ngomfuli jomtane bababona bekwele kwelintasi bambe wangcina amayenyukazi orahabi osirayeli kwabajonga sizivile izimanga ezenziwe nguThixo wenu. Wathi ngicela uba nindisindise ndingafi, ngoba sive izimanga ezenziwe nguThixo wenu. Univulele indlela elwayo. Hayi. Ukhona umuntu oxakwe kuwela to his destiny. Ukhona umuntu apha uprofethiwe kuthethiwe but uyazibona uba ingathi akuweleki. Le ndoda namhlanje ebusuku iza kuvulela indlela. Uzovulelwa ntoni? Hayi. Uzovulelwa ntoni? Uthi xa thetha ngayo umbhekele uthi nguJehova abantu Belperesim. Uya uthi umbhekele uJehova Belperesim. Uthi lona apha kule ndawo uthi ufaka umbhekele. Uthi akadingi master key. uJehova Fohla. Ngene umafohloza. Jonga, namhlanje kwakho andifuni angene imvana. Ndifuna angene enguJehova umafohla. One. Jonga. Sapa khona. Umafohla. Uyabona xa kuthiwa uyafohla. Ithi loo nto kuvaliwe, kwenze njani? Kuvaliwe. Udala unkonkoza kungathini? Hayi, come on. Udala unkonkoza kungathini? Good. Kuthiwe ke ngoku Jesus is the master key. Namhlanje umaster key makaye kwezinye icawa. Master key makabheke phi? Abo kuzawuthiwa Master Jesus. Siyacela master key yakwezinye icawa. Namhlanje thina apha sifuna umafohla. Slate. Sifuna fohla mafohla. Jehova wezimanga ziphumile izitha zethu. Ulindoda efohlayo. Xela ummelwane wakho umaster key late for yena. Xela sifuna umafohloza. Mafohloza, undisi wami, kuvaliwe. Valiwe. Akankonkosi. Akathini? Mafohla, wenza njani mafohla? Akadorobosha kanto. Wenza njani mafohla? Nene. Mafohla. Uwazo. Uhambe. Ngithumali mama phinde. Phinde uhambe. Fohla mafohla. Akafohla family yakho. Akafohla izimo wakho. Akafohla kwakuzalwa khona. Fohla Jehova. Fohla liwa lethu. Jonga mafohla. Ulo. Wathenga semncamlezweni. Fulubonisa uYesu. He was a lamb. He was a wayimvana. Xa yofa, xa behlabayo bahlaba imvana. Leyo phayo imvana. Xa imvana inikezela ingonyama yavela. Sizelwe kolo hlobo. Hayi. Sithabo. Siyahlatshwa. Sophe. Sibe phansi. Asiphansi ngonyama ivuke. Makadorobosha kanti. Kuthiwa kuphela
iphelile ngawe ingonyama apha kuhulu uphinde uvele kuthiwa lo mntu akapheli lo yinto bapha kuwe kukho ingonyama namhlanje ndizothi quma ngonyama quma magusha kufe quma madibana kufe uthetha fire emnqamlezweni sibheke pasikeni thetha fire phi yathi mfana ezandleni zakho ndiyawunikela umoya wami uthetha tshoyo yaphuma ingonyama xa bemngcwabayo yagqitha engcwabeni ingonyama yiliqengqe amatye ingonyama imvana ilele ingonyama iqengqa ntoni yona hayi abafazi bayabuza siza kuliqengelwa ngubani ilitye engcwabeni yakhe abayazi uba kulela ingonyama nemvana pha kanti iyalala phathi ingonyama iqengqe ivukile kuthiwa xa befika ilitye liqengqiwe isithunywa sihleli phezu kwelitye ithi ibhayibhile upetros wabonakala uyesu wehla washumela kwimimoya sabona uAbraham bevuka sabona uMoses bevuswa bavuswa ingonyama iphethanga zitshiko iyafohla ifika kuzade yasikuvaliwe ifika ifohle ifika kwingcwaba likaAbraham yafika yafohla yafika kwingcwaba loShadrach yafika yafohla ithi ibhayibhile kwabona amangcwaba evumbuluka kukho abantu abavukayo bevuswa ingonyama nawe namhlanje le nto kuphelile ngawe uyavuka kwangcwaba lakho ingonyama iyakuvusa siyafohla fohla mafohla isizini iphelile andisadingi ukuqonqoza ivesi zoba ndikamnyango ndiyanqonqoza no not for me